Selamat siang coy. Pada hari ini saya telah menerima barang pesanan saya dari kurir Si Cepat Express. Barang ini saya pesan dari Jakarta karena harganya itu termasuk standar ya coy. Saya membeli barang ini itu pertama karena saya butuh untuk referensi membuat sebuah tulisan, dan yang kedua itu untuk koleksi pribadi di perpustakaan kamar saya, seperti itu. Nama pengirimnya itu Toko Buku Indra. Nah, dari nama pengirimnya saja sudah tahu ya apa yang ada di dalam ini, yaitu tidak lain adalah sebuah buku. Namun packing dari pelapa itu kurang aman coy. Karena apa? Karena hanya dibungkus memakai kertas tetapi tidak dilapisi oleh lakban, dan lakbannya hanya sedikit ini, pinggir-pinggir doang. Jadi tidak heran ketika barang yang sudah sampai ke saya itu packingnya sudah sobek seperti ini, apalagi musim hujan. Nah sekarang aja lagi hujan coy, jadi tidak heran kalau cepat sobek. Ini satu, dua, nah lagi nih. Ya sudah cukup dua itu saja sih. Nah packing yang seperti ini itu yang saya khawatirkan adalah ketika terkena hujan dan kemudian langsung membasahi kertas atau membasahi buku, dan pada akhirnya buku terlihat jelek sekali seperti buku bekas, seperti itu. Nah itu sekilas tentang packing ya kan, belum tentang bukunya. Dan untuk melihat apakah bukunya itu masih bagus atau tidak dan ori atau tidak, mari kita langsung buka saja coy, ya kan, langsung dibuka aja bisa ini. Nah, oh ini pakai kertas apa ini coy? Ini kayaknya memakai kertas apa ini? Kertas bungkus makanan ya? Kertas bungkus nasi itu apa namanya itu? Kertas apa itu? Ya tidak apa-apalah. Yang penting bukunya sampai dengan aman, nggak basah, dan semoga bisa dibaca. Kertasnya juga mudah-mudahan masih bagus coy. Nih, coba ini kertas apa ini? Kertas bungkus makanan kayaknya ya. Dan inilah coy penampakan bukunya. Ya kalian bisa lihat sendiri, masih dibungkus plastik, tetapi nampaknya bungkus plastiknya ini adalah bungkus undangan coy. Ini coba bisa lihat ya, tidak masalah seperti itu. Yang penting aman bukunya. Dan mari kita langsung buka ini. Oh ternyata double coy. Ini bungkus yang di luar yang sengaja dipasang di buku ini, dan ini bungkus plastik yang langsung dari penerbitnya coy. Mantap ini. Penjualnya sangat bagus dalam merawat buku biar selalu terlihat bagus, dan kalau terjual pembelinya itu biar senang. Nah ini coy, kita langsung buka ya. Bukunya ini hardcover coy. Saya beli buku ini dengan harga 66.000 melalui aplikasi Tokopedia, dan ongkirnya itu free, alias free ongkir. Saya tidak membayar ongkir ke Si Cepat, tetapi mungkin ya Tokopedia-nya langsung membayar ke Si Cepat atau bagaimana, saya tidak tahu sistemnya. Yang penting saya dapat fasilitas free ongkir seperti itu. Nah ini penampakannya coy. Oh, jadi cover luar itu soft cover coy, kemudian ini langsung hard cover. Kalian bisa melihat. Oh, nah bunyinya mungkin terdengar ya.
dan kita bisa langsung lihat buku tentang apa sih ini. Ya, ini merupakan buku tentang perempuan coy, tetapi informasi yang dalam buku ini itu jarang ditulis oleh orang lain. Informasi tentang perempuan yang ada di dalam buku ini itu sangat berharga coy, karena buku ini membahas tentang perempuan Tionghoa. Kalau dalam bahasa Indonesianya itu perempuan-perempuan Tionghoa yang menginspirasi, seperti itu. Nah, saya penasaran bagaimana itu kiprahnya para perempuan Tionghoa yang ada di Indonesia, dan kemudian siapa saja sih yang berkiprah di Indonesia dengan sangat gigih seperti itu. Dan di sini kalian bisa melihat bahwasanya informasi tentang perempuan-perempuan Tionghoa yang berkiprah di Indonesia itu sudah tercantum semuanya. Nah, di dalam buku ini itu terdapat 9 informasi tentang perempuan Tionghoa yang telah berkiprah di Indonesia. Penulisnya itu namanya Aimee Darwish, PhD, dan penerbitnya itu adalah BIP, Kelompok Gramedia. Seperti itu coy. Buku ini diterbitkan pada tahun 2000 berapa ini? 12. Dan ini daftar isinya coy. Mungkin kalian pernah melihat ya daftar isinya ini atau belum. Kalau misalkan belum ya nanti beli sendirilah. Dan ini timbul coy. Tuh, covernya itu di soft covernya timbul, dan ininya juga. Kalau yang ini nggak timbul, tapi sudah terlihat kualitasnya. Bayangkan coy, hardcover dengan harga 66.000 itu bagi saya murah, karena buku ini merupakan buku original. Oke, segitu dulu coy. Bagi kalian yang ingin banyak mengetahui tentang kiprah perempuan Tionghoa di Indonesia, itu bisa baca buku ini sampai tuntas ya, jangan setengah-setengah. Biasanya kalau setengah-setengah itu kadang-kadang kita belum mendapatkan intisari dari kisah seseorang. Dan bacanya juga jangan di tengah-tengah doang atau di akhirnya doang, karena itu bisa menimbulkan persepsi yang tidak utuh terhadap perempuan Tionghoa pada nantinya. Seperti itu. Dan saya tertarik untuk membaca buku ini karena apa? Ya karena informasi tentang perempuan Tionghoa itu masih jarang ada yang membahas. Rata-rata orang-orang membahas perempuan itu secara umum coy, ya kan? Tidak secara spesifik. Jadi ini menarik coy. Oke. Bagi kalian yang sudah menonton video ini, terima kasih. Selamat bersenang-senang, tetapi jangan lupa untuk selalu membaca buku, biar kalian itu tidak banyak membuang-buang waktu.